Umukuru w'igihugu c'Uburundi akaba n'umukuru w'ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika Evariste Ndayishimiye yafashe urugendo rumushikana mu gihugu ca Colombia. None yoba agiye mu biki? Mu gitondo co kuri uyu wa gatatu igenekerezo rya 18 Ntwarante umwaka w'2026, nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye ari kumwe n'umutambukanyi wiwe Angeline Ndayishimiye niho bafata urugendo rubashikana i Bogota mu gihugu ca Colombia. Ivyo tubisoma mw'itangazo ryasohowe n'ibiro bijejwe gutangaza amakuru n'ubuvugizi mu biro vy'umukuru w'igihugu. Iryo tangazo rikamenyesha ko umukuru w'igihugu c'Uburundi yitabiriye inama yo ku rwego rwo hejuru CELAC Afrique.